Babae nagmaneho ti motorsiklo na sugsugatan kalpasan na sinapgod ti Mesa Tricycle iti Banggedabra. Detalye ni Bridget Mayor. Agawid kumanti 20 ket innem ti tawen na ni Mary Grace Amano. Lugan iti motorsiklo na. Ngem iti meten ospital ti nagdiretsyon na. Nagsagaba ti sugat iti ima ken saka ni Mary Grace. Kalpasan a sinapgod ti tricycle ti inmaneho na a motorsiklo. Storyana, nagsignaliso ng agsiko iti kanigid. Ngem inovertaken latay suna tinapaspas at tricycle nga inmaneho ni Robert Padagas. Tapos nag-flasher na gayon. Tapos nga asa nakabunbuntugak ko yan, agsiko ako. Bigla latamot nga din ng parna ko. Gapo iti impact, naipurwak ti biktima iti kalsada. Ti ima na tinapakaruan tanaburbor ti may sa aramay na. Kuna ni Mary Grace, sanisuna at tinulungan ti driver ti tricycle ang maitaray ti ospital. Inrason ni Robert Padagas nga galalisto nga minisuna ang mapan iti ospital ta naitaray ti kabsat na. Di paspas ko nga nga pataray ma'am. Bigla naman ngayon si Kawas Jay. Nasagid ko naman jay motor na. Kuna ti pulisya, positibo ang nakainom ti arak ti tricycle driver. Sakbay ti disgrasya, nga ni pa nakadungpar ti residente iti igid ti kalsada. Tinadungpar na. Kahit di makita tayo nga gapon na ito, gaputan nakainom. Iti driver, iti motor, hindi pantay kinita iti Bridget kat talagang medyo kunak nabaratag, dahil nga talaga nabaratag nga nag-drive iti motor na kat Aday tayo iti kustodiya ti pulisya ti bangged ni Robert Padagas ken ti tricycle na. Mapilaan dahi iti kaso a reckless imprudence resulting in physical injuries no saan nga agpaareglo ti biktima anadungpar na. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.